langkah ni semarang jet ke TV yalo non account secretary bang alangli bab roti boilo bab roti boilo bil kate pakla konlo anso se aliratan kibi ponia phan lasi langkah pinya nikang timlo ni tum kameklem laso fil bab ke roti phan lasi ahin bana te tong dun abang pu ta labang so akamalong nangka cepat duk dun lapen alangli accountant secretary ke haita alangli ta cepat duk bolo amso se labang so festival alo aliratan TV ponia phan jamondol thonok be kapathua klamalong non kebangi niphai Oktober ingkoiranar kebarni lasi laswarni anso se aliratan TV ponthegi lapan anas so se itu macam paklang ponthegi akaune si labangso apathua klamlong nilitum paklar ponik boilo lasi anso se nilitum arong pana chetong dun aphanta anso se aliratan TV ponia phan nilitum hemtap takim ponlo lapan hemtap takim ponlo nalitum langikha hemtap takim ponlo patangelo lapan lasong thaksi nilitum hemtun takim tangelo lapen isi hemta bang non sinil tum kim boilang lasi anso se laso pathua klamlong aliratan TV ponia akaune ahin pen na che tongdun riso e jangatum lapen tagarong kedo ariso e jangatum che tongsi labangso aliratan TV ponia phan non baba bang rodik kon boilo lasi anso se nangli tumcha laso a festival long na che tongduni phan nangli tum katok ko ya korte ingir sapi sar fu phanta aklim sapi farchu akliman phanta na che tongdu thegi phansi tuning riglo anso se nilitum laso pathua klam kapaklar koni phan nilitum non bab rodik kon boilo lapen alangli ta anso se aliratan na TV dulo so bab ke lo kadong do me thak me